Ningkashi eina ngasoda awui ngaveili, masot eina ngasoda awui payāngli zanglu, ali ningshida amingli solu. Psalms 100 verse 4. Arui ngathor khokharumli rāzang kahai saikorali sokmi ngasāranu. Arui ngathorwui paokaphā kala Lord's Supper hi ithumwui khayāshi kapaiya Pastor Reverend Zaklei Kapingna khuikāmira. Kala program hi mathang mathang zatvā khalei, haokaphok laa hi KL number 573. Ithum Tangkhulwui national anthem hi sāngarumsa. Kala haokaphok seihā hi Huirumla Yoriki Shaizangna sāmira. Chiwui thichangli Pastor na awui atam chi khuimiranu. Haokaphok laa hi KL number 573. Hi yaruina khayāshi eina ningkata sāngarumsa. Saikorana pam. Yes. Lukhamashan leishina pamting kahai ithum saikorali sākhuira. Avā, naming reimeiranu, naming kapipeimeiranu. Avā, nana ithumli thangkachida atam kachida sokhami kala leishi khami chiwui vang ningshi ningshiya. Avā, nana ithumli leishinaoda, nawui naoho naotong Jishu Khristali okathuili chihokra. Kala awui thikhami manga eina ithumli huikhami lemmet samphang hāngsak chiwui vang Varivara ningshi changkhat kho. Kala arui ringkhuiya ngathor ithumli khorumshi hili thanrākhami vangla ningshida lei. Avā, nawui manglā china ithumwui ningpam saikora chipemmilu. Kala ithumwui khokharum, kala Proho phazik zat khuikakā nawui matāli khuisangkapai ngasāngasakmilu. Matailāk eina matuimiwui tungli Varivara nawui makhavāta sokhami tāshungmida, awui tui chi kapanga athā kala ithumwui wuklung chi ngalei katuma wuklung sāngasakmilu. Program li zangda khalei kala rāzangkahai saikorali nawui makhei khankhai sokhami chi tāshungmilāklu da kapona. Avā, program hi napāngli horkasangna. Nana haophokta nana changmilu da saikora hi ithumli tangkhami Proho Jishu Khrista mingli seihā sāda kapona. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Aja yo i Khristali khorumkhavai rāzangkahai saikorali Vare sokhami rāshungmiranu. Aja hi matailāk kahai zimiksho akhana. Yurwui vang Framework Agreement athang ishi Secretary na hānghaira. Sign sāda zingkum kathā angkhut ungshung zimiksho ko. Yurlungli pheikar mathāda makārthui. No? Government of India wui shong eina. Chieina ishi aja hi pheikar khokkha kasāda Khristawui thānkhami chonkhami manga eina khuikhavai ithum kazipsa kaji ko, rally zatsa kaji. Chieina saikorana ngarangzāda kharāna, aja ngarangzāsālei. Tang, kha kachikatna se, matailāk eina ishi ground li samphangki kajina. Ithum chiwui vang seihā sāra kha, rimeithuida, aja kachāng, August kachāng kapharā, member hili rāzanghai member saikora khaningkāmi ko, choir song, deacon, ECP pamda lei. August kachāng kapharā zimiksho mayonkida lei, saikora khaningkāmi. Chungzung. Oh, choir, seihā sāmi, mission sāmilo. Sāhaosa, seihā sāmilo. Seihā sāsa. Mikumoli leikashiya, reikhamataiya, Kasā Avāva Varivara, nana masomaheklāk eina mikumo ithumli nawui zakri khuida semkhui, sākhui, kala okathuili nana nawui kaphaning, nawui ningkachāng chi athishurda okthuikhavai ngarān kazakzak retsangmihaira ithum Avāvali chihokharāna. Chiwui vang ningshiya. Aja zimiksho matailāk eina August kachāngli birthday kapharā zimiksho mayonkida khalei saikorawui vang ithum Proho nali masotmida ringkaphā khamathā eina athumli ringphārumda Proho nali seihā kasāna, masotla khamina, ningshiya. Aja ishi church li rākalaga kapharā zimiksho kachāngwui lungli mayonkida khalei saikora nganingkahaira. Proho athum Avāvawui vang nali ningshida masotmi. Athumli Varivara nana okathui hili chihorāda, ava avāwui makali, naongalāva naomayara, avāva sāda rāokthuingasaka. Rinsit eina nana hi sālu vālu da Proho nana kasoda retsangmi kahai lungli rāokthuida, aja rāshungda, athumli khak suingasaklaga ringda khalei, athumna sāda khalei, vāda khalei saikorali nana zangmida, shimkhurwui vangla, church wui vangla, shangnao ramnaowui vangla, athumna sāmi vāmida khalei saikorawui vang ningshiya. Aruila athumwui mirinli nana retsangmi kahai lungli okthui vākida khalei mangāshong, phasā manglā, ning, pangshap leilāk eina, nali ngavaplāk eina Khristali yangkāda kharinga mi avāva ngasāngasakmilu. Ava, avā, naomayara, naongalāva, nawui rao avāva ngasāngasakmilu. Somilu, athumwui manga eina ithum aruila nawui sokhami ithum samphangra kaji mamlai ngasakmilu. Athumli okpei ngasakmilu, sāla phāngasakmilu. Latluida Varivarā nali khangakaona. Ithum saikorala athumwui kapharā zimiksho kachāng khamayon hili ithumla ringphārumdalei, nali masotmidalei. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Cho pammilu, ningshina. Ningkakhuiwa. Ithum paola shālei, ithumwui yurwui khararnao, avā kharar, avā T.H. Muivah phasā maringphāleida yong, chon kacham ICU li khuivālei jina. Kha leishuka kathā kaji update pa maleithura jang. Kha kati normalize sāmeira kaji pao shāi jang. Awang seihā sāmisei. Arui framework agreement hi, kala yaruiyo Isaac Swu, ani khani leilaga sign sākahai. Akhava ithumna theiser mazinghaira kha, a ringda leilaga, ot manga hi khuida kupsangsi ithum kayākha ringphāra jang. Chieina ali okpei khavai ithum seihā sāmisei, kala apreiva ngarenda khaleibing, ot zakrumda khaleibing saikora vang ithum seihā sāmisei. Chieina soda ishi framework agreement wui vangla seihā sāsei. Seihā sāsei. Avā Varivarā, na ungshung vāshungda katheiya kasā khavāna. Nana Naga yur hi, kala Naga yurwui lungli, Nagawui khanrin, khanrai, mashunrai sākharāwui lungli, nana Naga yurwui ngachailila tribe khangateiteili kathāna sāda chihorai, shichinrai. Ajawui atam hili ishiwui Tangkhul kathāna avā kharar T.H. Muivahli kathāna kasā ngasaklaga, yur kateilila shichinlaga, nana ot manga khuingasakdalei. Saikora hi nawui pāngli khaleina. Ana kathāna thuisālaga, ajawui lungli zatlākahai hili manga kachungkha khuiya. Avā Isaac Swulila Proho nana shichinmida ningshiya chiwui vang. Awui phasāli khanang kazāda khaleiwui vang ithum arui nali ngakaoda seihā kasāna. Ithumwui kathāna, yurwui kathāna avā kharar hili, ithum saikorawui kakahao ali okpei ngasakmilu. Government of India eina NSCN mayāngarokta avā khararli nana matuime, Nagawui matuime akha sāda, nana shichinlaga, ana thānlaga, framework agreement hi mathālāk eina rāshok kahaina. Shoizangrok kahaina mayākhangarokwui lungli. India eina Naga hi khayāshi khangarokwui lungli ningkhān khaleiya ngalei khanina kaji mayāngaroka. Khayāshi khangarokwui lungli nashiwui phiphamla, ishiwui phiphamla phaptāngaroklaga ot sāngarummasa. Mayāngarok kahaina. Hi ungkashung hi avā khararli nana kashunglāk eina shichinmi kho. Chieina arui rāshungda zingkum 10 kāda zatrā kahai lungli mikumowui mikyan eina yanglaga ithum Proho mangā mavālākthura da ningkhari kahaira. Hiwui atam hili avā khararli phasāli hapkakhano kharā hi ithum ningkharikmei. Chieina a leida leilakha pheikar kachungkha karkhuiga. kupsangki kaji ithum Naga yur, Tangkhul naobing ithum, i Tangkhulwui kakahao kho, aja zimiksho Framework Agreement sign kasāwui kathara zingkum khamayon eina ngasoda Varivara, nali avākhararwui vang da ngakaoda seihā kasāna. Ali khanā mathing ngasakmilu. Mik mathing ngasakmilu. Ning mathing ngasakmilu. Kala phasāwui pangshap nana ngarumsangmida, awui kakazā chieina ngakarthuida, akhashida thanshap khavai, ot hi mangākhui khavai, kupsang khavai, ithum saikorana Proho Jishu Khrista nawui sāshap pangshap chi theida khangakaona, kapona, seihā kasāna, nali hamsangda. Na sāshapa Proho lāka, kharinga Proho lāka, huikhamiya Proho lāka, khangachonmilu. Naga yur hili kharā khamathotmilāklu. Avākhararli katomda khalei apreiva, avali, kala ali ngarenlaga ot sāda khalei kathāna, amei Dem, amei Raising, khangateida alu aming maming sinrila steering committee li zangda khalei Nagawui kathāna saikorali Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Pangshap ngarumsangmilu. Manglāwui rai sāri shaksāmilu. Naga yurwui vang da yurwui vang chikat kahaiya azar avānao, amei achon, saikorawui tungli Varivara nawui ngakhai khangkhai kazingramwui sokhami chi tāshungmilāklu da ithum Proho nali ngakaoda seihā kasāna. Aja zimiksho Naga ngalei hili Framework Agreement sign kasāwui kathara zingkumwui angasut ungshunghaoda nali ningkashi masot khami eina ngasoda, yur hiwui mashun, khanrin, hina kaji okathuili chithei khavai Proho ithum ngarānhaida lei program saikorana ngalang kasā kayākha leisālala, rāzangmiser khavai, vāzangmiser khavai Varivara nawui manglāna kasatmilāklu. Naga ruichumnao kachivali, kala ithumna khanrinwui rai sāda khalei hi, mashun rai sāda khalei hi Khristawui raina. Varivara nawuina kaji ithumli mamalaingasakmilu. Ithum khalatta khikha masārarmara kha, na zanghaiakha ithum mikumona maphaningvākharar kachungkha ithum sāshapra. Ot sāki kaji saikora ungshungra. Proho chiwui vang nali ningkashi masot khami eina ngasoda Khristawui mingli ngakaoda seihā kasāna. Amen. Thāda naomeithuida ishi khanang kazāda khaleibing vang seihā sāmiso. Ishi kathi kasār ngaronda shokkahaina. Ishi church li member khararnao John Chiphang da ho. Iram ningai ni ishi jang khararnaona, ai 84. Kālaga, kāda okthuilaga kānthuikahaina. Awui funeral aram pung akha chi sāsanglang chinaive. Achonthang jiakha ithum khararthotbing atheiserle. Awo Pearson Hongva, Joichar. Shin apreiva, ava ningmila, okthui eina kānthuikahaina. Aya chang chi shilai ho. Nathum theiserle ishi Tharayung, Ajay Maya, Doctor Shimringam shi shimkhur shokhai. Ya, arui awui amakhana naongalāva Onchungla. Tharayung hi arui ishi trustee wui member la sāho. Thāda shimkhur khani vang thāda seihā sāmisa, kala khanang kazāda khaleibing vang seihā sāmiso. Shimkhur malung ringda khalei, chara tāda khalei atam hi seihā sāsa. Varivara okathui hili Proho makaphā makhayā, kakhanang kakazā, kathi kasār, ithum okthuilakha eina tangda ngaphangchingra, ngaphangda lei, ngaphangvāphura. Kachiwui vang khala jiakha, khare mikumo nana sākakhui ava avā, Adam eina Eve li, nana ningkhami mikahai chi mamayonthuda, aniwui kaphaning sākhangai chi sāra jihaoda, morei kaho chi chitāshunghaowa. Nali makhamayā, nawui kahāng makhanganāwui vang. Morei hiva na ningkachai, makathara, nali mahengkasanga acham aramna. Chiwui vang moreiwui sāman chiva kathi ngasāhaowa. Kazāt chi ithumli manserhaowa. Aja ithumwui leikashiyabing khanang kazāda lei, kathi kasān ngaphangda lei. Ava avā, chinaongarā, ngasotnao, athei asā. Kha kathi kaho, kakhanang kakazā kaho eina atazan mangasāthui ithumva. Khristana, nana chihorāda ithumli ngatangkhui khavai krush tungli chotchānglāk eina rāthikhami, ringkhalui. Chiwui manga eina Khristali zangkahai ithumwui vanga, china akatang mangasāthui, kazingram ngasāhaowa. Ithumli chi mamalaingasakmilo. Aja matailāk eina shimkhur khani haptawui lung hili kathi kasān ngaphanghaoda chara tāda lei, malung ringda lei. Proho nali yuishi chiphang, chon chiphangwui vang, shimkhurwui vang, ana nothākahai naongarā ara azābingwui vang, kala ani ho, ningmi hongvā, na nothākahai naongarā ara azā shimkhurwui vang seihā sākho. Shimkhurli mamalaingasakmilo. Ani khaniva kānthui khareoda, aniwui manglāva kazingramli Khristawui pheisin sāhaira kaji mamalaingasakmilo. Khristali shitkasang manga eina nana ngashitmikahai chi ungshunghaira. Kha ara nothākahai shimkhurwui vang seihā sāi Proho. Shimkhurna chara tāda malung ringda khalei atam hili mitmilu. Proho Jishuna ngarummida lei kaji chitheida ninglum turhaingasakmilu kaji ithumwui seihā kasāna. Ithum saikoralila shimkhur zangda, ithum kashinakha okathuili okathuina. Atam reilaga Khristali zangda Proho nali ngasunkhuida kharinga, nana sāngasakngai mirin chi kharingda nali maikā khangasaka avava ngasākhavai ithumli somilu. Atam leilakha pangshap milu. Chieina ngasoda aja church wui khokharum hili ithumwui member kachungkha marākārarmana. Shimli khanang kazāda, ngahuida, kazāt chi ngateiteida, ngaphanghaoda, ngasungda khalei, ngahāda khalei, bed li pida khalei, hospital li ngahāzatda khalei, ayarli, kharamli ngahāzatda khalei saikorawui vang ithum seihā sāi. Proho Jishuna khanong kharena. Nawui kharai pāng chi kazingramwui eina, nawui wungpamkhong eina tangdamida, nana sāzamida kharaimilu. Naming tekmateivairanu. Kala ithum saikorana nali masotmi khavai ngasāranu. Ngahāmida khalei shimkhur, preiva, gahara, ava avā, naongarā ara azā, ngahāmida khalei saikorawui tunglila Proho nana pangshap rumsangmilu. Athumwui kazāt yangmida, ngahāmida khalei doctor bing, nurse bingwui tunglila Varivarā nana ngahāmi khangai, sheba sāmi khangai, ngahāmi kashapwui pangshap rumsangmilu, athumlila somilu. Saikora hi kharinga huikhamiya, atam kachida ithumwui vang kazingramwui wungpamkhong yāshong pamlaga phayatmida khaleiya Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Arui ngathor special number hi kathum leidalei. Khare sāda Kuira Sorormi Raman, kakhaneli PPYS worship team, kala kakathumalina Phungyo Women Society. Athumna sāmira, ara athumna atam chi mathang thang eina kharkhuimiranu. Roll the windows down and turn up the dial. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost, hallelujah. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single word. Yeah, I just get my church when between the soul. Catch me the choir. It keeps my cocoa heart burning hotter than a rain of fire. When this wonderful world gets heavy and I need to find my escape, I just feel the wheels rolling away, oh, slowly, my things wash away. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost, hallelujah. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single word. Yeah, I just said my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost, hallelujah. When I play the Highway FM, I find my soul revival, sing every single word. Yeah, I just said my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost, hallelujah. When I play the Highway FM, I find my soul revival, sing every single word. Yeah, I just said my church. Yeah, I just said my church. Yeah, I just said my church. Thank you. Hello, check. Hello, check. Proho ili homkhamena ina mavātmara. Ana ili wonui kating pamli ngayaipi ngasaka. Ana ili nimshimri kahai tara pamli thangvāmi. Ana imanglā shiringluishita amingwui vang. Ana ili khamashung khangarong shongfali thangzatmi. Ina kathi kayuiwui tampakli zatdala mangacheemana. Kachānana ili ngayurmichingda ili ninglung ngasaka. Nana ili nimshimri kahai tara pamli thangvāmi. Nana imanglā shiringluishita namingwui vang. Nana ili khamashung khangarong shongfali thangzatmi. Khamathā lukhamashan makahak lākla zatra. Prohowui shimli ina okthuira, katang mavailāka. Proholi ina masotmichingra, shurzatra khamashung shongfali. Ikuili nana thaoneo mida, sokhami pemthu ngasakmi. Nana chingri kahai, tara pamli thangvāli, nana imanglā shirinluishitda naliwui vang, nana ili khamashung khangarong shongfali thangzatli, nana ili ning chingri kahai, tara pamli thangvāli, nana imanglā shirinluishitda naliwui vang, nana ili khamashung khangarong shongfali thangzatli, nana ili khamashung khangarong shongfali thangzatli. vāphakhuira. Khamashungbing, ningkatharbing, chingri kahai pamli kara. Ningshi haira. Thāna sāmiser haira. Ara kachikat khuikhavai sāsei. Kachikat laa hi KL number 131, Count Your Blessings. Sāngarumsei, kala kachikat seihā hi Khuirumla AS Chamyaphina sāmiranu. Chiwui thichangli, arui ngathorwui Bible text hi Khuirumla HA Worthemna pāmiranu. Kachikat laa hi KL number 131. Hi choir na thānmihaoranu. Seihā sāsa. Thang kachida nganao khamiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, nali ningshiya, nana ithumli thangthangwui darkar kasā apong kachungkha eina Varivara nana khami chiwui vang, nganao khami chiwui vang, Varivara nali ningshila marar makho. Nana ithumli thangthangwui manglāwui kashak kazā ngarankhami chiwui vangla Varivara nali ningshi masotmiluida leiya. Nana sāmikahai saikora, nana nganaomikahai saikora chi ithumna phaningkhuilaga, Varivara nali mida khalei tithe, ningkashi sāda mida khalei, kala chigatda khalei lan, theishirai, hanting hanra, kala Varivara, shakei saikora nana khuimida, nawui wungram haksang khavaili shi kachina lan ngasāngasakmiluishitlu. Kala Varivara chili lāngda ithumwui ningyāng wuklung tongtingdala nali horsangda leiya. Nana Varivara nawui wungram haksang khavaili shi kachina mipha avuvu ngasāngasakmiluishitlu da Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Amen. Arui ngathor matuimeiwui tuipam kathum eina pāngarumsa. John kapi kasang 3, tuizā 16. John chapter 3 verse 16. Khikhalajila Varena apuk apapuli leishina kahaiwui vang, awui naoho naotong chi mi, chieina ali shitkasanga mi kachiva mashimān phalungmara, kha katang makhavai kharing samphangra. Kakhaneli John kapi kasang 14, tuizā 6. John chapter 14 verse 6. Jishuna ngahānkai, I shongfana, khamashungana, kala kharingana, iwui eina maningla Avāvawuili khipākha marāpaimana. Kakathumali Laa Mashing 46, tuizā 1. Psalms number 46, verse 1. Vare ithumwui ngayin khavai kala pangshapna, kakhanang atam changli ngachon khamena. Nganākhuikahai ithum saikorali Varewui sokhami sāranu. Ara ithumwui hanphut laa hi KL number 67, Our Land for Christ. Kala chiwui thichangli, matuimena awui atam chi kharā khuimiranu. Hanphut laa KL number 67, yaruina khayākshi eina ningkata sang. mamihaoseo. Seihā sāsa. Varivarana lumashanmida, somida, khangazana ili nawui kharing kathara tui shākhi sākhavai kathara hanphutli phaningsā haira. Iwui sāshap pangshap khikha maleilākmana. Nawui sāshap pangshap chieina manglāna ili ngarummida, yurmida, nawui kharing kathara tui hi matuishap khavai ngachonmilu. Nganākhuikida khalei ithum saikoralila manglāwui khanā eina nganākhuida, manglāwui ning chieina phaptākhuida, manglāwui wuklung chieina kharuizākhuida, ithum nawui vang Khristawui ngasāchao khavai kala chiwui athishurda ringshap khavai ithumli khangachonmilu. Kala arui ina hanphut hili nganinglaga khamatuili nana pangshap khami thāda, hi church wui yahomchonmeiwui tunglila Varivara nana shichinmilāklu, somilu. Lanai Baptist Fellowship Church li ana kachingda lei, nawui sāngasakngai ot chi sāda lei. Ali manglāwui raisārila shaksāmilu. Kala chiwui member saikorala ana thānda khalei chili yada Khristana kasokahai kathānali ithumla shurla nganāra kajiwui wuklung ningpam sangmilu, Proho nana singmilu. Atam hi napāngli horsangli nawui sāvaimilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ithumna Bible kachangkhat akachang thotchan Bible hi kapā tharan, Varivarana atam atamli awui sāvai khavai mi kapang. Ithum theiser ko khararchan. Kha ana matailāk eina miyur akha kapangkhui ko. Miyur chi Jihudinaobing. Pangshap leilāk kahai yur maningmana. Kha ana awui pangshap, theivāshap, pangshap chi leihaoda Jihudi yur hi kapangkhuida, awui ngasākhavai. Chithākhamei eina ishi Naga yur hili kapangkhui jino. Ithum langshokhavai khi lei. Ithum chi mamalaisa. Background. Khikha sāda lei. Teokha disturb sāda ya, akhon chi. China, ishi Naga yurli sāda kapangkhui ko. Kala ithumlila kapangkhui ko. Vareshi sākahai ithumlila. Aja, chi machuk mamānlaga, Bible verse kathumli, kachungkha pārakha kathum chithāda eina kapangkhuina. Ithum shimli, ichichāwui shimli khunglaga iwui ngasākhavai, nawui ngasākhavai. Khuisābingna Bible verse kathum kathum peraile. Thānai latluida, nawui shitkasang, nawui theikhavā chi affirm sāda leida. Yoida nawui chi chang pārui, pārui chi khamnimra, Varivarawui kharing kathara tui heba. Katang mavāida, shapairui leida phap katā chi chang, shāngmei, thukmei, pākmei de. Nagalim for Christ. Hi ishi yurwui tuikui ko. Arui ithum laa sākahai chi ko. Phanglāk tu chi ka. Ithumwui kathānabingna khiwui vang eina Awo Sizo Longna, Awo Suisa Longna, kala chiwui thili kharā kathānabing Avākhara Longna khiwui vang eina Nagalim for Christ jihaodo chi, ili machukngasak jino, i Hili thuklāk eina pāhai men ko. Kha Malaysia kasāda ili machuk ngasak chili. Iwui kaphaningli ngahānkā khami, Bible pālaga, Malaysia kasāda ngahānkā khami, kathumhaina chithei jino. Achon thang lena hāng. Chiva, ithumwui jat, ithumwui yur hi tangmang tingaina leisai. Shimān kahai sā. Kameona, okathui pangshapna shirenlaga leikasā. Tangmang tingkahaili, Varivarana ithumli kapangkhuida. Yurjat kachungkhawui ngachaili ithumli kapangkhui. Naga yur hili. Naga yur ngachaili ishi Tangkhulli kapangkhui. Ina khararchan chi hāngchingaida achiva. Atam hi hila sāhaoda kathak kataosei. China, china kathum chi. Khiwui vang khala jiakha athum Vareshi sāhailaga ithumwui movement, political movement hi haophok haomu. China ithumwui movement hi ungshungra, jiakha Khristali alung chizanra, Khristali thānngasakra, Khristali ithumli katomngasakra. Kaji dai. China, ithum hili Christ is our Savior. Proho Jishu Khrista ithumwui huikhamiyana. Tangkhamangwui eina, chipeewui pangshap, narkahaiya morei, moreina narkahai ithumli, Khristana ithumli huikhui khami, hili ithum pheisin sāra mamalaipai. Number one. Kakhaneli, ithum mikumo akha sāda ithum ichicha okathui. Kha yurwui movement hili ithum chiwui pangshap eina ithum ngararli. Mangākhuida jiakha, Christ is our strength. Khrista ithumwui pangshap. Ya. Kakathumali, khikhala jiakha, ithum ngarar mamanda kui kakazāda kachungkha rāra. Ya? Problems, challenges, ups and downs. Kaphungli rākāra ithum, tampakli rātāra, kongra makānra, siphan zingrot rāra. Machukkhui khavai kachungkha leisāra, khi sāhaoshi, ngareikhok kahai. Yurwui khararchan ithum nganālaga matakhak haira. Varivarana thānkhami chi. Athum chi ngaphang haokada athumna kharina khami. Christ is our solution. Christ is our solution. Jesus is our answer. Khristana ithumli ngahānkāmira. Kui kazā reikahai chitharan, ithum khi sāhaoshi do, kachi shonghaoshi do, kathāda zathaoshi, ithumli chipat kahai chitharan, ithumli shiren kahai chitharan, ithum eina ithum kui kazā pat kahaina pung ngapā kahai chitharan, khipāna ithumli ngachonra? Jishu. Christ is our answer. Christ is the solution. Thangmeida, ishi kathānabing chi Varivarana thānmira ko. Iwui phap katāli china. Khristali chihānlaga, ningshailaga kharing. Chili zangser haina. Thang kachida, minute kachida, pung kachida, atam kachida Khristali kachihān ning kashai mirin chi ko. Nagaland for Christ. Nagalim for Christ hi ithum sālāk eina khui chi no. China thang pāmi, Bible pāmi ko chang. Ithum khararchan theisā Nicodemus, dharma khaleiya kathema de. Sanhedrin akhana. Kathema chi, ari manglāna va simihaina mo. Kha hi, shākha Bible theisāla, ain theisāla, huikhami masamphangde. Jishuna ari huimi ko, John 3:16 chi. Ani samkaphangwui, Jishuna a khipākhala kaji ali chieina phaptāngasakte. Dharmawui kathāna kachungkhawui ngachaili hamsanglaga Khristali khuikasang chi Nicodemus akha ko. Ha? Chili hāngngai chi. Varivarana okathui apuk apak, morei kaphunga, chipeena khamunga, okathui apaka hi leishina haoda, awui naoho naotong chi chihorai. Nao chili shitkasanga mi saikora katang mavaila kharing samphangra. Naoho naotong chi huikhamiyana, Proho Jishu Khrista. Okathuiwui huikhamiyana, Nagawui mang maningmana. American bingwui vang mang maningmana. Okathuiwui vang. Kha okathui apam apam ithum okathui geographical nima region eina okthui haomo, geography leila. Chili apam apamli miyur hi ana kapangkhui jino. Chungchai ishi Tangkhulli zanghaida, Naga zanghaida. Proho Jishu Khristana arui ithumli huikhuihaira. Ithum awui vang ringra. Ringlu. Ili kathei yur semkalu, Nagalim for Christ, kayākha mathā. Yu theikhuili, we trust in God, the USA wui pheisāli namsanghai dong. Kha USA for Christ kaji majimde. Nagalim for Christ, so straightforward, so profound. Chili thukkhamei malei. Mathākhamei, mashungkhamei malei. Okathuiya Proho Jishu Khristawui no. Awui sāda ana sākhuida. Ali shichinlaga maningmara. Awui vang eina okathui aja thāda leida khaleina. Makaphā makhayā kayākha leisālala, kaphā khayā chila leilaga, mashunglaga khayui pangshap chi Vareshi ithumli mida khaleina. Ana rāthimida. Huikhami chi ana. Katei maleimana. Acts 4:12 yangda jang. Chi aming katei maleimana. Proho Jishu Khristana okathuili huikhami chi alākmei. There is no other name that will save the world. Only Christ. Romans 5:8 pāda, huikhami kayākha kachu, ithum morei sāsāda leilaga, while we were yet sinners, Christ died for us on the cross. Christ died for us to redeem us. Ithumli huikhui khavai, ngatangkhui khavai, Proho Jishu Khristana rāthimi. Ephesians 2wui 8, 9 chili kapā chitharan, ithum huikhami kaho hi Varivarāwui lukhamashanna jidalei. Khristali shitkasang manga eina Varivarāwui lukhamashan chi ithumwuili tāshungmida, ithumli moreiwui eina tangkhamangwui eina huikhui khamina. Ithum langshok khavai maleimana. We are saved by grace through our faith in Christ Jesus. Chikho, Proho Jishuna ithumli awui sāvaira da, ili nali ithum avāvali, kala ithum yur hili ana ngatangkakhuina, huikhui khami. Ithum chi mamalaipai. Chieina, mamalailākki kajiva, First Peter 2wui 9, 10 chili ithumli huikakhuiwui purpose kharing chi thāda latluida hāngda. Hithāda kapiya khui Bible chi pāuke. Kha nathum kapangkhui kahai miyur, kapangkhui kahai miyur, you are a chosen race. Wungnao sharva. Kathara yur, kathara yur, kathara yur, holy nation. Varewui mibingna, ithumli Varewui mibing. Khristawui manga eina, tangkhamangwui eina kahorli thanshokta, awui matakhak kahai kahor chi hāshok khavai nathumli hokakhuina. Nathum khareliva, verse 10 chi pākha, atam akhali nathum Varewui mi mangasāsāmana. Kha ara awui mibingna. Atam akhali nathum awui lukhamashan matheisāmana. Kha ara nathum theihaira. Ithum Varivarāwui lukhamashan leikashi mazaphaira, samphanghaira kaji hi shifting eina rāda leimana. Arui atam pung hili Tangkhul kaphungtung, khu kachiwui khorumdalei ko, Proho Jishu Khristali. Awui lukhamashan leikashi mazaphaoda kala awui kahor ithumli samphanghaoda, Ara chieina tangmala, athang ithum laa sāi ko. Mi kachungkha huikhuilaga, ithum kazingramli vākhavai ithum ot sāki kaji. Athang laa sāi chang, thupi thing ji. Ithum samphanghaira. Kahui samphanghaira. Huikhamiya Proho Jishu Khristali awui tekhamatei, awui kahor chi ithum shākhi miki kaji. Chiwuivang ithumli Naga yur Khristawui ngasākhavai, Tangkhul yur Khristawui ngasākhavai, thānkhavai, ithumli kapangkhuikahaina, hokhuikahaina, aja na i ithum kathāda sāri, kathāda ringri? Khi ngasāngi, Khristawui yur sāda. Ithum khi ngasāngi. Wuklung, ningyāng, tongtingda, asak avak, tuimatui chānhān ngahān, ot kasā kachivali khamashung kathar, Khristawui pangshap chieina sā kajina. Nagaland for Christ. Nagaland for Christ. Kakhalat leilāk kahaiya motto ko. Ithum chi mamalaipai. Awongarāli kathānabing ningshinai. Ithumna, ithum hi Varivarāwui kharin leilaga huikhuikahaina da phaptālaga, theikhuilaga, ot masāakha ithum maishipai ko. Ya, ithum sāngai sāhaora jithākha. Kha Khristawui ngasāhaokida, huikhamiya Proho Jishu Khristali thang kachida khorumlaga, atam kachida khorumlaga, awui vang otram mangkhuiki kaji. Shimlila, otpamlila, ot kasā khavā kachivali, yurbingwui vang, yurwui otram ngathāmida khaleibingwui vang, awunga halungnaobingwui vang ithum khayākashi eina seihā sāmiphungra. Ithum luichinnaobing, ithum pastor bingwui vangla seihā sāmilu. Ai, seihā sākhami athumli machipaimana. Kahui samphangkahai Proho Jishu Khristawui hi kashura ithum saikora huikhamiya, huikhuikahaiya kahora ngao avava sāda ithum ringchitheira ko. Individually and even as a nation. Ithum avava sāda, shimkhur sāda, shangnao church, kala yur akha sāda. Ithum yur hi Khristawuina. Chieina ithum hi kahui samphanghaira, ara kahui samphanghaira da ithum karan kok thivani khala Jishu katharan rāni khala ithum thei. Karāda history zatvāphura dei thotchan. Achāwui eina zatkharā thotchan, achi akhama zatvāphura dei. Yur shongzala zatvāphura khi eina, khiwui pangshap eina ithum zatvāra? Whose strength? Nawui pangshap einala, iwui pangshap einala? Maningko. Sinā lupāwui pangshapla maningko. Kathem thangkhameiwui pangshapla maningko. Kha Khristawui pangshap. Khristawui pangshap chieina ithum zatvāki kajina. Laa 86wui 1 chili ithumli rinsit eina ithumli tamchitheimihaidalei, hāngmihaidalei. Vare ithumwui ngayin khavaina kala pangshapna. Kakhanang atam changli ngachon khamina. Ngai chi arui khanao eina tangda chili kahāngna. Chieina ithum Vareshi, Khristawui thi kashurabing, ithumwui vangla Paulna Romans 8:28 li hānghai jong, God is working for the good of believers, and Jesus as the mediator of this redemptive process is the ultimate solution. Bible chi pākha ithumna thei kaje Varena awui kharing leida hokhui kahai ali, leikashibingli ana ot saikora kaphā sārumchinga. Shepshi tui, and we know that all things work together for the good to those who love the Lord and those who are called according to his purpose. Jishuna alungli zangda, ithumwui mirinli ngaphangda khalei saikora hi ana thānmida, kaphā ngasākhavai thang kachida ot sāmidalei kuno. Ali ngasun kahaibingli kahāng hoye. Ha? Varivarāwui naongarā avava sāda. Chi mamalaipai. Ithum mikumo okathuiwui mikyanli yangakha, ya, chi sakshinai ji chang. Kha Khristali zangkahaibingwui vang kaphā apong ngasāsai, otshot ngasāsai. Ithum phap matāser. Kha ithumna ali zangda, ana thānkhami mirin chili kharing. China khamataiya ho. Rāruno kakhang. Yan kasai rāruno chikhami. Okathuiwui zatkhanai mazatla, kha Khristawui vang kharing. Ringkaphā atamlila, ringkashā atamlila, hi kapai yangning. Thāda ina ringning kakhang ho. Kha reality chi china, ithum maphangserda khaleina. Khristawui eina mapatpaimana. Ana solution mamalaisa. Preigahar imang sākhuira machi. Khristali ngakao. Khristana mi ngachonmikhavai chihorāra. Shangnaowui problem lungli ithum leisera. Ira nara ngaphang. Pākhangphangbing vang phānai zang. Khangaphangda khalei ithumbing vang chot kho. Khristali ithum, Khristana ithumli ngahānkāmira, ngachonmira. Awui sāshap pangshap chieina ithumla sāshok shaphaora, ithumli thānmira. Ishi yurwui situation hi yangakha ithum huinaira, zingkum 75 kahaira, malungla katung zang. Kha Varivarali horsangmira. India ringshan kha India hi ara chuikhangai chuikahai zang, okathuili theimira kahaila. Kha ishi David kho, Goliath shimning kho. Davidna kathāda Goliathli raingara do. Varivarawui sāshap pangshap chili chihān kho, ningshai kho. Ishi James sābi. Khristali chihānlaga, Khristana ngahānkāmira kajiwui kachihān shitkasang chieina yurwui rai sāching mashun rai. Chingri eina sāda mayuikhuikida yuikhuishapra. Khristawui pāngli khaleina. Mamalaihaisa. Nagalim for Christ. Iwui kaphaningli, kasat khami ari tula adang ina hāngkahai chi. Christ is our Savior. He has saved us. He will continue to save us from darkness, death, defeat, and shame. Ithumli maikashiwui eina, tangkhamangwui eina, kathiwui eina, ithumli Jishu Khristana huikhami thāda aruila huimichingra. Ali kangkhuiki jina. Christ is our strength. He has given us strength. He will continue to be our strength to do the things that He has ordained for us to do as individual Christians and as a nation. China, Christ is our strength, and Christ is our solution. He's our answer. He will give us. He has given us answers. He has helped us. He will continue to help us. Give us wisdom to be able to figure out what to do. He will enable us to overcome problems and challenges that we are facing and we will continue to face in the days to come. Ithumna problems, otkhama, khikha khikha kachungkha ngaphangda khalei hi, ithumli sāshokshap khavai pangshap chi Jishu shonna. Ana ngachonrāda. Yurwui struggle khararchan kachungkha ili theimei kachungkha zangda. Nang phakrāngli ashee kakhaino, khanuk shong raimina hom kathāda kanmi. O, ishi thāda ishi kuphaira da rākha kathāda machukshok. Laga ishiwui movement hi aruila hithāda leida khalei hi. Hi Varivarāwui thānkhami, answer ana khami vang maningmara. Kathānabingna khamashung decision kakhuiwui vang. Thingnai khari, akhana, principle kahaora ithumva, Vareshi, Varivarāwui yurna da ningkakā vang aja hithāda sā maningmara. Ning mateopai. Nawui mirinli, Khristali mangasunkhui kazakla leida leiakha, ngasun kakhui atam sāsei. Khrista mazangla apong katei maningko. Kala ishi yurla Khristali hamsanglaga ali khorumchaosei. Awui pangshap eina, awui thangmet eina. Awui khuikhami pangshap chieina ithum ot mangā khuisa. Yarui kathānabingla chi ngakaongai, pongai. Ithum saikora. Kala awui paokaphā hi ithum shākhi sāphalungra. Khristawui kahora miphu avavana. Khristawui kahora yurna. Chi ithum mamalailāksa. Lord's Supper hi Jishuna ithumwui vang krush tungli thikhami. Chotchānglāk eina rāokthuilaga thikhami. Varivarāwui kaphaning ungshung sākra da. Chiva morei kaphunga ithumli khuikakhui. Hi phaningkhangaina ngasoda ithum khalatta examine sāki, ngahānki, i kachili leido, iwui khokharum, iwui asak avak kathāda leili. Khristawui akha sāda, sāda, huikhami samphangkahai akha sāda, i Khristali nganaili ka tāli. Kala ina Khristali nganaihaoda, i preivali kathāda i ngashanglui, naongarāli, church members li, shangnao ramnao chang, khami shimāli machukkhui kaja atam ko. Lord's Supper hiva, Prohowui phākazā hiva, rikahaibing mangna khuiki kajina, kala under discipline li leida khaleibing makhuimira, da pongai chang. Church ayarli haikasā leida chang, chibing chi makhuimira. Kashap eina da khuikhavai sā hi sokhami atam ko. Jishuna kasohai, i marāranglakha eina tangda, malatrāranglakha eina tangda, mayonchinglu kajina. Reo sokhami atam sāranu ithumli. Athumna phazā mahunglakha, Jishuna khamui khuida ningkashi seihā sāhailaga, khamui chi serkhaida, athumli mida hānga, khuilu, shailu, hi iwui asāna. Seihā sāsa. Varivarā nali ningshiya. Nana ithumli morei kayākha nawui mangāli phungsālala, nawui leikashi china chuimeihaoda, hakmeihaoda, ithumli ngatangkhui khavai nawui naoho naotong chi chihorai. Okathui hili ana rāda, kachot kachāng sikafu chungkha rāphungmi. Nawui kaphaning sāra da ithumli ngatangkhui khavai. Nawui kahāng nganāda cross tunglila thimi. Awui phasāli kachot kachāng kachungkha phungmida, ithumli ngatangkhui khami aman saknai. Ithumli mamalaisaklākalu. Aja Khristali zangda, nawui naongarā sākahai ithum saikorana, Proho Jishu, nana kaso kahai, i malat rālanglakha eina tangda, ina sāmikahai vāmikahai chi phaningungchinglu, sālu da kaso kahai chi ithum sāda lei kho. Nawui ningyāng khaungwui sokhami sāngasakmilu. Ithumna khuikida khalei, nawui amachut sāda, nawui asā sāda khamui khuingarumkida khalei somilu. I kakhui eina, Proho nana ningyāng haoda, nana somida, ithumli kashung khameiya khamakhuna Vareshi avāva sāngasakmilu, kasomilu. Ningshida Proho nali seihā kasāna. Amen. kachichāna seihā sālaga, ningkashi eina Khristana sāmikahai vāmikahai chi phaningungda ithum khuirumsa. Chiwui thili ana tengkot akha khuida, Vareli ningkashi mihailaga athumli mida hānga, nathum saikora hiwui eina manglu. Khikhalajila hi tuingashitwui iwui asheena. Morei pheomi khavai kachungkhawui vang hishok khamina. Seihā sāsa. Proho Jishu, nana ithumwui vang krush tungli nawui phasā chigatmida, kala ithumwui morei pheomi khavai ashee shokkhami, thimalo khami chi aman saknai, ithumli mamalai ngasakmilākalu. Nana tākhami, ngayikhami ashee chi manga eina nali shitkasanga saikora morei pheomihaida kathara mirin okthuipai haowa. Avā Varivarāwui naongarā ngasāhaowa, ngasāpai haowa, chiwui vang ningshi. Aja ithumna nawui kakahao nana sāngasakngai mayonda, Proho, nawui ashee hi atheira eina amachut sāda nali phaningung khavai, nawui pangshap, asheewui pangshap chi phaningungda machutkhuida khuirumga, Proho, somilu. Ithumna hi kakhui eina nawui ningyāng khongwui sokhami, ithumwui phasā manglā ning samphang ngasakmilu. Nawui vang kangsingri eina kahora mipha avava sāda, miyur sāda ithum okthuiga. Ngachonmilu, somilu, nali ningshida, ngakaoda, sokhami poda Khrista nawui ming singda seihā sāna. Amen. ngahānkāmiro. Ithum Khristali yangkāda awui ashee, awui amayuk sāda yao, athei ri hi ripsāda khuirumsei, ibingli seihā sālaga. Kakupli ithum khangachang laa 440 choir na thānmida, nganingkāda thānmida, ithum saikora nganingkāsei. 440. Seihā sāsa. Proho ithumwui khokharum, kala Prohowui phākazā zat, nana somida, haokaphok eina thuilaga, arui rāshungda, hithāda kupsang khamiwui vang, nali ningshi, nali masotmi Proho. Ithumli mamalaingasakpilākalu, nawui leishi, nawui lukhamashan, nawui sokhami. Vareshi Khristawui thikashura avava sāda, kala yur sāda, ithumna okathui hili leilakha, nana sālu vālu kaji chi, huikhamiya Khristali yangkāda, Khristawui pangshap eina, kala Khristawui thangmet eina, ithum thangthang okthuike. Nawui ming tekmatei khavai, namai kākhavai. Ithum ara Proho, kathara shim hi eina shokta, ajawui program leida khalei saikora chi, nana zangmida ngachan ngasakmilu, mangākhui ngasakmilu. Ithum hithāda masamphangranglakha eina tangda Avā nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami ngayurkhami chi ithumwui tungli leimichinglu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Ithum share kushi.